sanble ke problem de sa sink zenn ki pe al fer Hajj la inn regle. Anfet, depi tre to se matin, mo finn et informe de la sitiasion ver 6 er e kelk par misie Hicham Rajwa, ki direkter ICC. Li finn avoy mwa enn mesaz sir WhatsApp. Li finn forward mwa enn mesaz ki ti finn mete lor group ant le ICC e le Ministry of Hajj saoudien a 1 er 15 di matin. Les règles pou Lil Moris e lezot pei di mond, sete bann zanfan ki, apartir de laz de 12 an, kapav ale. E laprev, se ki tou bann dimoun finn gagn donn zot paspor, inklian bann zanfan plis ki 12 an, e nou finn fer bann demann de viza, e lotorite saoudienn finn donn bann viza a tou bann dimoun ki ti kalifie, ki finn donn bann dokiman, inklian bann zanfan ki ena 12 an a monte. Alor, zot pe prepare, demin pou ena depar, me kan nou finn aprann sa, sete kom enn dous frwad. Pa finn ena advance notice. Enn sel kout, tou dimoun inn santi zot atriste. Sete tre tromatizan pou bann fami ki finn retrouv zot dan sa sitiasion la, ki boukou ti bizin fer bann aranzman alternatif pou amenn zot zanfan lezot landrwa. Ena ti pe mem kontanple pou cancel zot vwayaz de Hajj. Alor, mo finn, de le matin, pran kontak avek le minis di Hajj de Larabi Saoudit, le Dokter Tawfiq Al Rabia. Mo finn koz avek le Dokter Mashat, ki e le Deputy Minister de Hajj, lot Deputy Minister de Hajj, Dokter Hassan. Mo finn koz avek Son Excellence, lanbasader de Larabi Saoudit poste a Lil Moris, e ansam, se avek sa bann dimoun la, zot finn ekout mo pledwari, zot finn ekout bann pwin ki mo finn met de lavan, e mo tre ere pou dir ke mo finn gagn enn apel taler la, ver le 2 er mwin 5 de lapremidi, pou le Dokter Hassan finn dir mwa ki tou sa bann sink zanfan la, zot pe bizin reouver le sistem elektronik, le portal, pou ki kapav fer la demann de Hajj, de viza anouvo. Alor, mo finn koz avek bann dimoun ki sa finn afekte zot, mo finn inform zot, e mo finn tre touse parski finn ena boukou de larm de zwa, e mo kontan ki nou finn reysi fer sela. Me, les mo servi enn mo, mo cautiously optimistic. Mo redir, cautiously optimistic. Parski se pa kiksoz ki nou pe kontrole, se avek le sistem saoudien. Zot finn les mwa kone ke le sistem, zot pe donn instriksion pou reouver li, parski sa sistem platform de viza e ferme deza. Zot finn donn instriksion ki kapav ouver li, pou ki nou kapav fer la demann de nouvo. Alor, lezofisie de la ICC pe fer enn travay formidab, parski bann la sur le qui-vive, zot pe atann ki le platform ouver pou zot kapav insert le done neseser e pou fer refer la demann. Alor, mo remersie bann ofisie de la ICC, le direkter de la ICC, le chairman de ICC, bann volonter de ICC ki, malgre zot pa lor Hajj Mission set ane si, me zot ankor pe donn koudme, e mo remersie zot pou sa, de fason volonter. E tou sela, se enn travay dekip, e nou pe fer sela pou ki bann paran, bann zanfan kapav reysi al fer Hajj, e ki zot volonte, set preparasion ki zot finn fer la, li pa al an vin. Set preparasion la, li vinn pozitif e zot kapav ale, e mo kone zot tou pe atann sa inpasiaman, mwa osi. E la, kan platform la pou reouver, pou remet bann done, nou kone dan konbien letan zot pou gagn enn repons? Dapre lezotorite saoudienn, li pou rapid, parski deza zot ti fini gagn zot viza. It's a question of reissuing. Se enn prosesis elektronik ki oblize pas par sela. Me, les mo dir osi, se pandan sa bann moman la, finn ena boukou dimoun ki finn montre zot pozitif, konstriktif, solider, me finn ena osi boukou dimoun finn rod pran lavantaz de sela pou zet labou lor ICC. E a sa bann dimoun la, mo dir bann la, mo espere ki zot resi trouve ke vouloir le mal pour son prochain n'est pas vraiment le chemin pour parcourir. Ena boukou finn rod pran lavantaz politik de sela. Ena boukou finn rod fer bann pou regagn enn plis pozitif politik ki an mal datansion. Pou sa bann dimoun la, mo dir zot, ce n'est pas la façon à faire les choses. Hajj, ena boukou dimoun finn rod montre nou ki zot konn plis ki lezot. Mo kapav dir ou, mwa, mo aprann toulezour. Mo pena lakonesans infiz, me mo evit kritik mo prosin e mo demann bann dimoun ki rod gagn latansion, trouv enn lot fason fer li. E mo demann bann dimoun ki rod montre zot inportan, parski petet zot pa happy ek zot lavi, find another way. But that's not the way. Seki nou bizin atann, se priye ki bann la resi ale e nou montre nou pozitif. Se seki nou pe fer e mo espere ke dan bann levennman parey, se enn leson ki nou aprann. Omwin mo finn kapav idantifie the haters. And mo pe vey bann haters mintnan. Mersi.